كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستعيذ بالله. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. Баккъала иза шайтӀа ду, шу шайн накъостий, أولياء الشيطان, цуьнан накъостий, цо бохург деш болу нах, керстанах, мунафикънах берриге уьш бу, يخوف أولياءه боху, шуна кхерам тосу шайн гергарчу нахаца, то есть шайн керстанахца, خوف иштта маьӀна ду шуна хӀокхахь. То есть шайтӀано кхоьруьйтуш ду шу иза керстанахах бохург ду-кх иза. Дешли вай? فلا تخافوهم, церах ма кхера, وخافوني, وخافوني, понятно. То есть соьх кхера, إن كنتم مؤمنين, шу бусалба далахь. أي لا تهابوا أعداءكم أيها المؤمنون, ма кхера, هاب, ма кхера шайн мостагӀашах, хӀай бусалба нах. فالشيطان إنما يخوفكم أعوانه وأنصاره من المشركين. ШайтӀано баккъала кхерам тосу шуна шайн мостагӀаш, шайн накъосташца, мушрикашах болу. فلا تخافوهم ولا ترهبوهم, церах ма кхера, ши цхьа маьӀна ду. فإني متكفل لكم بالنصر عليهم إن أطعتم أمري. Ас сайна тӀелаьцна متكفل. Шуна толам балар царна тӀехь, аша нагахь санна ас бохург дахь, хӀара ю правило. АллахӀа бусалба нахана толам лур бу боху дуккха аяташкахь. Иза маца ду, Дала бохург дича ду, иштта хуьлуш бац иза. والمراد بالشيطان هنا, шайтӀа аьлла хӀокху валийнарг мила ву аьлча, цунах лаьаш верг мила ву? نعيم الأشجعي. И ву боху. الذي أرسله أبو سفيان ليثبت العزائم. И ву иза Абу Суфьянца ша бусалба дин чу валале вахийтинарг, ليثبت العزائم. Ӏазаим, решимость дуй, бусалба нахана йолуш йолу иза охьаяккхархьама, сацархьама. ثبط. ونسب إلى الشيطان, шайтӀа ду аьлла цунна тӀе вахийтина и накъост, لأنه بوسوسته وإغوائه. ХӀунда аьлча цо динарг дара хьуна аьлла, дара, шайтӀано, шайтӀан васвасца, цо Ӏехорца дара иза, цундела шайтӀа аьлла, иштта цунах аьлла боху. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Хьуна цатам ма бойла куфралгахьа, керстаналгахьа сихо еш болу нах. Цара хьуна цатам ма бойла, то есть хьо ахь печалиться ма дойла из-за них. إنهم لن يضروا الله شيئا. Цара АллахӀна цхьана кепара зе дийр дац. أي لا يحزنك أيها الرسول شأن هؤلاء المنافقين الذين يتسابقون نحو الكفر تسابقا. Хьуна хала ма хоьтийла хӀокху керстанех, хӀокху мунафикънех хьоло, хӀай элча, Ӏалайхиссалам, الذين, уьш бу уьш къийсалуш куфрал агӀо, تسابقا бохург, къийсабаларца бохург ду-кх иза. بأقوالهم وأفعالهم, шайн хабаршца, шайн деш долу хӀуманашца. ولا تبال بما يظهر منهم من الكيد للإسلام وأهله. ТӀаккха ахь чот ма йойла, ахь тидам ма бойла цаьргара гучудолуш долу хӀуманна, кху мекарлонах исламан дуьхьала, бусалба нахана дуьхьала. فإنهم بكفرهم لن يضروا الله شيئا, шайн куфралца АллахӀна цхьа а зе дийр дац цара, وإنما يضرون أنفسهم. Они всего лишь вредят самим себе бохург ду-кх. إنما бохург, поистине бохург ду, всего лишь бохург ду, ши маьӀна ду шуна цуьнан. ويريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة. АллахӀа лаьа царна цхьа а дакъа ца дита эхартахь. حظ, доля ю-кх, короче. То есть царна цхьа хӀума ца хилийта. И лаьа АллахӀана, то есть уьш керста болу дера. ولهم عذاب عظيم, царна сийлахь долу Ӏазап хир ду. أي يريد الله أن يتركهم في دنسهم. АллахӀа лаьа уьш Ӏадбише боьхаллехь. فلا ينالون من رحمة الله شيئا. Цара хьадоккхур дац Делан къинхетамах шайн хӀумма, то есть царна хир дац. ولهم فوق الحرمان من الثواب, то есть сверх того, что у них уже есть, то есть мел хир бац царна, цул сова عذاب عظيم في نار جهنم, сийлахь Ӏазап хир ду жоьжахатин цӀар чохь. في نار جهنم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Баккъала керстаналцани ийман доьхкинарш, керстаналцани ийман доьхкинарш, اشترى бохуш долчунна доьхкина, эцна шиннан кепара маьӀна хуьлу. ТӀаккха شرى то же самое. Кхетий вай, цара цхьа а зе дийр дац АллахӀан, ولهم عذاب أليم, царна лазаме Ӏазап хир ду. أي إن هؤلاء المنافقين الذين باعوا الإيمان واشتروا به الكفر. ХӀара баккъала, хӀара мунафикъ нах, которые продали веру и купили за неё неверие, لن يضروا الله بصنيعهم شيئا, АллахӀан цхьа а зе деш дац цара шаьш и хӀума дарца. ولهم عذاب مؤلم موجع, царна лазаме Ӏазап хир ду, في دار الجحيم, жоьжахатин цӀар чохь. ЦӀа дуй ша, цӀа чохь. ولا يحسبن الذين كفروا, ма моттийла керстанахана, أنما نملي لهم خير لأنفسهم. То, что я им отдаю время, أملى боху хан йитар боху ду-кх, Ӏад витар боху ду-кх, хан ялар. Отсрочка ялар. أنما نملي لهم, ас царна хан ялар, خير لأنفسهم, шайна гӀоле ду, шайна дика ду ма моттийла царна боху. إنما نملي لهم, ас царна хан яхъеш ю, ليزدادوا إثما, и шайн къиношкахь уьш совбовлархьама, ولهم عذاب مهين, царна охьатаӀош сийсаз Ӏазап хир ду царна. أي لا يظن, так, لا يظن المشركون الكافرون, аьлча, нийса хир дара хӀокхахь, то есть царна ма моттийла мушрик нахана, керста нахана. أن إمهالنا لهم بدون عقاب ولا عذاب هو خير لهم في هذه الحياة. إمهال, иза ду шуна хан яхъяр, дӀататтар. Ас и церан хан дӀататтар, царна наказание ца еш, Ӏазап ца деш, царна гӀоле ду хӀокху дуьненахь, царна иштта ма моттийла. إنما نؤخرهم ونمهلهم, то же самое, ас сайн хан яхъеш ю, ليكتسبوا المعاصي والآثام. Цара дуккха къинош гулдархьама, فيزدادوا ضلالا, тӀаккха шайн тиларгахь уьш совбовлур бу, совбевр бу, ويزيد عقابهم. Или ويزيد عقابهم, тӀаккха церан наказание совъер ю, ولهم في الآخرة عذاب شديد موجع, царна эхартахь лазаме чӀогӀа Ӏазап хир ду, مع الإهانة والإذلال, охьатаӀбарца, сийсазалца. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. АллахӀ вацара бусалба нах Ӏадбитур болуш, шаьш шу долчу хӀуманна тӀехь. ХӀокхахь в третьем лице аьлла, бусалба нах Ӏадбитур болуш вацара, юха шу аьлла, второе лицо дехьаваьлла. То есть балагӀат ю Къуръан чохь АллахӀа лелош. Иштта, ас шу дуьтур дацара, иштта аьлча муха дара, то же самое, шу бусалба муъмин дуй хоуьйтуш, третье лицо, второе лицо, иштта аьлла хӀокхахь. То есть АллахӀ вацара бусалба нах Ӏадбитур болуш, шу цхьана хьолехь боху ду-кх, короче. حتى يميز الخبيث من الطيب. БоьгӀаниг цӀеначунах дӀакъастадаллалц, дӀа а ца къастадош. Кхеташ дуй вай? أي لن يترك الله عز وجل المنافقين مختلطين بالمؤمنين. АллахӀа буьтур бац мунафикъ нах бусалбачу нахаца цхьаьний, то есть смешиваться деш, حتى يبتليهم, уьш зеллалц, بأنواع من المحن والشدائد, разные испытанешца, халонашца, كما فعل في غزوة أحد, Ухьуд гӀазотехь цо и ма-дарра, فيميز بين المؤمن الصابر والمنافق الفاجر, тӀаккха цо хьакъасто бусалба собаре верг, хьакъасто цо мунафикъах, къинош летош волу, ويظهر أهل الإيمان والصدق, цо гучубоху ийманан охӀлу, бакъонан охӀлу, وأهل النفاق والكذب, тӀаккха нифакъал наххий, пуьчбуьч болу нах хьагучубоху цо. وما كان الله ليطلعكم على الغيب. АллахӀ вацара шуна хоуьйтур долуш скрытый дерг. أطلع, цхьа кхечунна цхьа хӀума хаийтар ду. ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. Амма АллахӀа шен лаьа пайхамаршах хьахоржу боху. То есть цхьаболчарна хоуьйту боху ду и гӀайбехь дерг. То есть элчанна, Ӏалайхиссалам, дуккха хӀума хаийтарх терра. أي وما كان الله ليطلعكم على قلوب العباد. Шу АллахӀан шуна хоуьйтуш вац, шайн лайшийн дегнаш чохь дерг хоуьйтуш вац иза, حتى تعرفوا المؤمن من المنافق. Шуна вовзар, шуна, так что вы бы узнавали муъмина от лицемера. ولكن الله سبحانه, отличали. ولكن الله سبحانه يميز بينهم بالمحن والابتلاء. Амма АллахӀа уьш билгал боху испытанешца. كما يطلع بعض رسله على أخبار المنافقين, подобно тому, как он даёт знание одним своим посланникам мунафикъашийн хьолашах лаьцна. То есть цхьаберш гучу боху АллахӀа. بالوحي الذي يوحيه إليهم, то есть откровением, которое он внушает, ويخبره ببعض المغيبات. ТӀаккха АллахӀа цунна дийца дуьйцу цхьадолу гӀайбехь долу хӀумаш, مغيبات, скрытый хӀумаш ду. كما أطلع النبي عليه الصلاة والسلام على حال المنافقين. АллахӀа элчанна, Ӏалайхиссалам, ма хаийтара мунафикъийн хьал цхьайолу меттигашкахь. فآمنوا بالله ورسله, АллахӀах тӀаккха цуьнан пайхамаршах теша, وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم, шу нагахь санна теша а тешахь, шу Делах кхерахь, шуна доккха, йоккха награда хир ю. أي فصدقوا الله ورسوله, АллахӀ а, цуьнан пайхамар бакъве. فيما يخبركم به من أمر الغيب, цо дуьйцуш, касательно того, что он рассказывает из скрытого. وإن آمنتم بالله, шу Делах тешахь, واتقيتم ربكم, шу цунах кхера а кхерахь, فلم تنتهكوا محارمه, цо хьарам дина долу хӀумаш аша догӀа а ца дахь, то есть уьш да а ца дахь, فلكم أجر عظيم عند الله, шуна боккха, йоккха награда хир ю Далла гергахь, то есть къематдийнахь, эхартахь. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. خيرا хӀунда ду, لا يحسبن ذلك خيرا, то есть как бы иштта ду шуна. بل هو شر لهم. Ма моттийла пис лелаш болу нах, то есть жадничать деш болу нах, АллахӀа шайна делла долу хӀуманца, АллахӀа шайна делла долу дика дӀа ца луш, пис лелаш болу нах, царна ма моттийла шаьш лелош долу хӀума царна дика ду. بل هو شر لهم, амма и царна гӀо ду, наоборот. أي لا يظن الأغنياء الذين لا يؤدون زكاة أموالهم, ма моттийла даьхни долу нахана, шайн закат дӀа ца луш болу нахана ма моттийла, ويبخلون بالإنفاق مما أعطاهم الله, АллахӀа шайна делла долу хӀумах дӀадала дезарг дӀадала ца луш, пис лелаш болу нахана ма моттийла, من عظيم فضله وكرمه. То есть АллахӀа царна делларг хӀун дара, доккха шайн дика дара, цо царна бина болу лерамах хӀума дара и дерриге. أن هذا البخل فيه منفعة لهم. Царна хӀокху писалгахь царна цхьа пайда бу, царна ма моттийла боху. بل هو مضرة عليهم في دنياهم وآخرتهم. Амма иза царна зе ду дуьненахь а, эхартахь а. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. طوق цхьа хӀума тӀеехкар ду, на горло, на шею. سيطوقون, царна на шею йохкар ю боху ду, кхеташ дуй вай? سيطوقون ما بخلوا به, цара пис лелла долу хӀума дуй, дӀа ца луш лелийна долу хӀума дуй, хӀуъа делахь, иза царна на шею дохкар ду боху АллахӀа къематдийнахь. ولله ميراث السماوات والأرض, АллахӀан ду ерриг наследство, стигланашший, латта тӀехь йолу ерриг наследство цунна ю, то есть дуьсур мел долу хӀума, то есть нах дӀабевр бу, диснарг АллахӀе ду, нах бу АллахӀе, ну, хӀокхо адаман обращение еш аьлла ду иза. То есть шух дуьсур долу хӀума шуна лийла ду, диснарг дерг сан ду аьлча муха ду. أي سيجعل الله ما بخلوا به. سيجعل الله ما بخلوا به. АллахӀа дийр ду цара шен хьокъехь писал гайтина долу хӀума, طوقا في أعناقهم يوم القيامة. То есть ожерелье санна хӀума хир ю царна, лагах йохкар ю иза церан шешкахь къематдийнахь. وقلادة, то же самое маьӀна ду шуна, يقلدون بها, шайна тӀе йохкар йолу. وهذه القلادة, то есть цара царна тӀе йохкуьйтур йолу хӀума, ожерелье бохург ду, ша буквально ليست من ياقوت أو مرجان. И ожерелье царна тӀе йохкур йолу и яц, из изумруда яц, из коралла яц, إنما هو ثعبان هائل, баккъал и ю хьуна кхерам тосуш волу змея. Хилча мунда цуьнан видехь хир бу боху. فظيع, то же самое, кхераме бохург ду иза, ужасающий. يلف على عنقه. То есть цуьнан вокруг шеи тӀехьарчор ю боху. يعذب به يوم القيامة. Цуьнца АллахӀа Ӏазап дийр ду цунна къематдийнахь. روى البخاري في صحيحه عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال. Бухарис дийцина хьадис ду, элчанегара, Ӏалайхиссалам, цо элира: من آتاه الله مالا, АллахӀа цхьанна даьхни делча, فلم يؤد زكاته, цо цуьнан закат дӀа ца лахь, مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع. Цуьнан даьхни хьан гучудоккхур ду змея стер, أقرع, ужасный бохург ду кху дуй, именно فظيعا аьлла иштта даккха, أي ثعبانا فظيعا язйина. أقرع ша тӀехь полный цхьа а чо боцуш лысый бохург дуй, ну чӀогӀа цхьа боьха сурт ду-кх иза. Цунна хьалха дӀахӀоттор ду цуьнан даьхни, в качестве змеи ужасной. أي ثعبانا فظيعا, شجاع, хӀокху змея бу, шужаӀ, важа шужаӀ дац иза, то есть смелый боху. Кхетий вай? يطوقه. Иза цуьнан гонахь, вай ма-аллара, дохкур ду, вокруг шеи, فيأخذ بلهزمتيه، أي شدقيه. ТӀаккха цо кадеттар ду цуьнан челюсть, لهزمة, то есть شدق и ю, челюсть ю. شدقيه аьлча, цуьнан ши челюсть ю, лакхарниг, лакхарчун кхин хӀума гӀо, но шинне и дуй, цаьршинна олуш ду шуна, лакхе, лакхе ю челюсть. Вот. Иштта цо цуьнан кадеттар ду, ثم يقول له, тӀаккха цо цуьнга эр ду, и змеяс: أنا ملكك, مالكك ду окхахь со, ملكك хила деза, то есть со ду хьан даьхни, أنا كنزك, со ю хьан богатство. ثم تلا عليه الصلاة والسلام هذه الآية, тӀаккха элчано и хьадис дийцинчул тӀаьхьа хӀара аят дийшира: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. Иштта дийшира цо. وختم الله هذه الآية بقوله, АллахӀа хӀара аят хӀокху дешца чекхдаьккхина: ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير, аьлла. АллахӀа аша деш долу массо а ма хаьа шу. أي إنهم سيموتون. Уьш-м лийр болуш бу, والله هو الوارث لما في أيديهم. АллахӀ ву наследник церан карахь долу мел долу хӀуманна. وإليه وحده يعود كل ما يملكون. Цуьнга доьрзур долуш ду массо а церан карахь долу хӀума, церан хилла долу хӀума. بعد فناء خلقه. Цуьнан дерриге адам дӀадаьллачул тӀаьхьа дуьнен тӀера. فما لهم يبخلون عليه بملكه. Цара хӀун леладо тӀаккха писал лелош, тӀаккха АллахӀа шайна делла долу богатствошца писал хӀун лелайо цара боху. ولا ينفقونه في سبيله, Делан некъахь хӀунда ца духку цара, وهو الخبير بأعمال عباده, АллахӀ ву хаьа шен лайшин Ӏамалш, хаьа шу иза. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. АллахӀана хезна церан дош, уьш бу уьш аьлларш, АллахӀ къе ву, тхо даьхни долуш ду, тхо богатый ду. هذه المقالة الشنيعة, хӀара боьха хилла долу дош, хӀара дешнаш, من كلام اليهود لعنهم الله, тӀаккха жуьгташийн къамелах ду хӀара, АллахӀа Делан неӀалт хуьлийла царна, لما سمعوا قوله تعالى, царна хезчу хенахь АллахӀан дош, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا, Бакъара чохь дара, мила ву АллахӀана хаза заём лур верг, то есть долг хӀума лур верг аьлла, АллахӀа иштта дешнаш далийна, а хӀокху лаьаш дерг вай хӀун дара Бакъара чохь дийцинера, то есть мила ву дика Ӏамал йийр верг, то есть сан дуьхьа дика Ӏамал йийр верг мила ву, ас цунна, цо сайна делларг юха дӀалур ду бохург ду, ялсамане лур ю ас цунна. То есть и ду хӀокху дуьйцург. فقالوا على سبيل الطعن والاستهزاء. Ӏоттар еш, тӀаккха издеваться деш, этим путём цара элира: إن الله فقير يطلب القرض منا. АллахӀ къе ву, вайгара заём йохуш ву иза, ولو كان غنيا ما استقرض. Иза богатый валахьара доьхур дацара цо, аьлла цара. سنكتب ما قالوا, ас дӀадазур ду цара бохург, وقتلهم الأنبياء بغير حق. Цара пайхамарш байар дӀаяздур ду, цхьа а бакъо йоцуш. ونقول, ас эр ду, ذوقوا عذاب الحريق, къематдийнахь дӀакхалла Ӏовша, хьарикъ цӀе ю шуна, цӀеран Ӏазап Ӏовша. أي سنكتب جريمتهم الشنيعة, церан боьха хилла йолу преступлениес дӀаяздур ю, التي صدرت منهم في حق الله, араяьлла йолу цаьргара касательно Аллаха, ونكتب قتلهم الأنبياء بغير حق, церан пайхамарш байар дӀаяздур ю, цхьа а бахьана доцуш, бехк боцуш. ونعاقبهم عليها في الآخرة. Иза хӀуманашна дуьхьал аса царна наказание йийр ю эхартахь. ونقول لهم, ас цаьрга эр ду, ذوقوا عذاب جهنم الشديدة المحرقة. ДӀаӀовша жоьжахатин Ӏазап чӀогӀа долу, дагош долу. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. ХӀара ду шуна шу куьйгаш хьалдаьккхина долу хӀума бахьана долуш, то есть аша динарг бахьана долуш ду шуна. وأن الله ليس بظلام للعبيد. ХӀокхахь по-разному а мегар ду. То есть وإن الله аьлча муха дара, поистине, иштта маьӀна даккха мегар ду хӀокхахь. واعلموا أن الله ليس بظلام للعبيد, иштта ала мегар ду хӀокхахь. То есть шуна хаийла, АллахӀ вац зулам деш шайн лайшна. أي ذلك العذاب الشديد, иза лазаме, чӀогӀа долу Ӏазап, بما اقترفته أيديكم من الجرائم, шу куьйгаш динарг бахьана долуш ду иза, из преступлений. وأن الله ليس بظلام لأحد, и поистине Аллах не является зулам деш цхьанне, ولا يقع منه ظلم لأحد أصلا, цуьнгара цхьа кепара, цхьана дайна зулам душ дац, хуьлуш дац, أصلا, вообще совсем боху ду вай элира. Так, روي في سبب نزول هذه الآية. Касательно причины ниспослания этого аята дийцина, أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه دخل بيت مجتمع اليهود. Абу Бакр ас-Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлда цунна, чуваьллера, цхьана жуьгтий гуллуш болу цхьана цӀено чуваьллера иза. فوجدهم قد اجتمعوا على عظيم فيهم اسمه فنحاص. Цунна карийра уьш гулбелла вокруг своего господина. Ӏазимин бохург, шайн юкъара сийлахь лакхарниг вуй, чӀогӀаниг вуй, вот цунна го бен гинера цунна шайн юкъахь. Цуьнан цӀе Финхьас яра, وكان من أحبارهم وعلمائهم, церан Ӏеламчу нахах цхьа Ӏелам стаг вара иза. فقال له أبو بكر, Абу Бакрас элира цуьнга: اتق الله وأسلم, Делах кхера, бусалба дин чу вола. فوالله إنك لتعلم أن محمدا رسول الله, хьуна баккъал хаа ма хаьа, элча Мухьаммад элча вуй АллахӀана, جاءكم بالحق من عند ربه, бакъонца шуна веана ву иза АллахӀегара. تجدونه مكتوبا عندكم في التوراة والإنجيل, и шуна карош ву дӀавазийна шайн жайнаш чохь, Таврат чохь, Инжил чохь. فقال له فنحاس, Финхьаса элира: والله يا أبا بكر، ليس لنا من حاجة إلى الله من فقر. Тхан цхьа а хьашт, тхо цхьа а хьашт долуш дац АллахӀега из-за его бедности бах. وإنه إلينا لفقير, и ву тхоьга хьашт долуш ву и. ولو كان غنيا, иза богатый валахьара, ما استقرض منا, вайгара заём ахча ло, долг ахча ло бохур, ахча аьлча долг хӀума ло бохур дацара цо. فغضب أبو بكر وضرب وجه فنحاس ضربة شديدة سال منها الدم وقال له. Абу Бакре дог даьтта, цо цуьнан туьйхира, бетах хӀума туьйхира цо цуьнан, чӀогӀа туьйхира цо цуьнан, из-за этого удара бетталгӀа цӀий охьадеара цуьнан. وقال له, Абу Бакра цуьнга элира: والله يا عدو الله, баккъалла, хӀай Делан мостагӀ, لولا العهد الذي بيننا وبينكم, вайн юккъехь йолу хӀара цхьа договор яцахьара, لضربت عنقك بالسيف, аса хьан корта дӀабоккхур ма бара хьуна тур тоьхна. فذهب فنحاس إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام. И жуьгти тӀаккха элчанна тӀе вахара. فقال: يا محمد, цо элира: хӀай Мухьаммад, انظر ما صنع بي صاحبك, хьажа хӀокху хьан накъостас соьца динарг. وجاء أبو بكر وأخبر الرسول بما قاله ذلك الفاجر. Абу Бакр ван а веана, тӀаккха элчане цо элира, хӀокхо аьлла долу, хӀокху боьхачу хӀумано аьлла долу хӀума дӀаэлира цуьнга. فأنكر فنحاس تلك المقالة. И Финхьас бохучо иштта аьлла дац ас аьлла, инкарло йира бах цо. فنزلت هذه الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, تصديقا لأبي بكر, Абу Бакр бакъвеш хӀара аят доьссира, وردا على الفاجر الكافر, хӀокху керстагана рад еш, цунна дуьхьало ялош хӀара аят доьссира: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير. الآية. ثم قال تعالى في بيان أكاذيب اليهود, АллахӀа цул тӀаьхьа боху, тӀаккха билгалдохуш, жуьгташийн пуьчнаш билгалбохуш, элира цо. Так, хӀара къиссат, цуьнан достоверность суна точно ца хаьа шуна, и цо йийцинарг ярий. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. Уьш бу уьш, хӀинца вай бийцинарш, аьлларш, АллахӀа тхоьца цхьа договор дина, тхо тешар дац аьлла, тхоьга ма теша аьлла, цхьана пайхамар ву бохучунах, иза тхуна валлалц цхьа жертва ялош, къурбан, цхьа любой жертва, Делан дуьхьа еш йолу жертва юй цунах олу, تأكله النار. Цхьа юха стигалара цӀе а еана, цӀено яа а юуш, и хӀума хиллалц цхьана а дегӀ ма теша аьлла тхоьга. Уьш бу уьш боху. أي هؤلاء الخبثاء من رؤساء اليهود, хӀара боьха нах, жуьгташийн хьалхарчу нахах, هم الذين كذبوا على الله, уьш бу АллахӀна тӀе пуьчаш боьттинарш. فقالوا, цара аьлла: إن الله أوصانا في التوراة, АллахӀа тхуна весет дина Таврат чохь, ألا نصدق برسالة أي رسول, бакъ ма де аьлла цхьана а пайхамарийн рисала, حتى يظهر لنا معجزة خارقة, цо тхуна гайтац, гучудаккхац муӀжизат хорикъа, то есть тамашийна боху ду иза, тамашийна, то есть необычный. وهي أن يقدم قربانا كبشا أو طعاما. И хӀун ду аьлча, цо хьалха гучудаккхара къурбанан, вай ма-аллара, жертва юй, كبشا أو طعاما, цхьа уьстагӀ балахь я цхьа яам ялахь, فتنزل نار من السماء, тӀаккха охьаюссур ю цӀе стигалара, فتأكله وتلتهمه, тӀаккха цо дӀакхаллар ю, التهم то же самое, проглатывать, то есть цӀеро ягор ю боху ду. وهذا افتراء على الله, хӀара АллахӀна тӀе боьттина пуьчаш бу, حيث لم يعهد إليهم بمثل هذا الذي زعموه, хӀунда аьлча АллахӀа цаьрца договор йина яц, хӀокхара дуьйцуш долу хӀума, и хӀума дуй, и хӀума вообще касательно этого АллахӀа цаьрца цхьа договор йина яц. قل, ахь цаьрга дӀаала, хӀай Мухьаммад, قد جاءكم رسل من قبلي, шуна баьхкинера пайхамарш сол хьалха, بالبينات, билгалонашца, وبالذي قلتم, аша дуьйцуш долу хӀуманашца. فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين, аша хӀунда байина уьш, шаьш бакълуьйш хилча, чӀогӀа шайн дин лелош ду бохуш лелаш хилча, бахка ма баьхкина шуна пайхамарш, хӀунда байина аша уьш? أي قل لهم توبيخا وإظهارا لكذبهم. ДӀаала цаьрга, царна дов деш, церан пуьчаш гучубоккхуш: لقد جاءتكم رسل قبلي, пайхамарш баьхкина шуна сол хьалха, بالمعجزات الواضحات, ясный знаменашца, والحجج الباهرات, хаза доводашца, وبما طلبتم منهم من خوارق, тӀаккха аша дехна долу хӀуманашца иза чудес, تدل على صدق نبوتهم, церан пайхамаралла бакъ дуй хоуьйтуш, цу тӀе указывать деш. فلماذا كذبتموهم وقتلتموهم, уьш бакъ ца бина, уьш хӀунда байина аша, إن كنتم صادقين في دعواكم الإيمان, шаьш бакълуьйш хилча, касательно того утверждения, что вы являетесь муъминами, верующими. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك. Нагахь санна цара хьо бакъ ца вахь, хьол хьалхалера пайхамарш бакъ ца бина хьуна цара боху. جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Уьш баьхкинера хьуна знаменашца, والزبر, то есть والكتب боху ду шуна, зубур, кутуб боху ду шуна, жайнаш, жайнашца, والكتاب المنير, тӀаккха тӀаьххьара Къуръан ду дуьйцург, тӀаккха озаряющий, и озаряющий книга боху ду, то есть Къуръан ду дуьйцург. То есть уже хӀара хӀокху хан, элча волу хан юьйцуш, иштта дина тафсир ду хӀокху Ӏеламчу наха. هذه تسلية لرسول الله عليه الصلاة والسلام, элча паргӀатваккхар ду хӀокхахь. عن تكذيب أهل الكتاب له, тӀаккха жуьгташ, амлош царна, цунах ца тешар, цунах и паргӀатваккхар ду. أي فإن كذبك يا محمد هؤلاء الفجار, хӀара гӀо нах хьох ца тешаш балахь, فلا تحزن لتكذيبهم لك, са ма гатде цара уьш хьох ца тешарнах, فقد كذب أسلافهم من قبل رسول الله, церан хьалха дӀабахана болу церан дайша бара хьуна иштта признавать ца беш, رسول الله, пайхамарш. مع ما ظهر على أيديهم من المعجزات الواضحات, несмотря на то, какие чудеса появлялись, короче, цаьргара, церан куьйгахула мел чӀогӀа хӀумаш дуьйлушшехь, ومع مجيئهم بالزبر, уьш богӀушшехь жайнаш царна, أي الكتب السماوية المملوءة بالحكم والمواعظ. То есть жайнаш ду уьш небесный, хьалдуьзза долуш, чохь шайн мудрость йолуш, хьехамаш болуш. وبالكتاب الواضح الجلي. ТӀаккха жайнан царна الجلي, واضح цхьа маьӀна ду шуна, ясный. الهادي إلى الصراط المستقيم, нийса некъа тӀе дуьгуш долуш долу жайна, وهو القرآن العظيم, сийлахь долу Къуръан ду иза. كل نفس ذائقة الموت, массо а дегӀ кхоллар долуш ду, Ӏовшар долуш ду валар. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة, и поистине вы будете наделены своими наградами къематдийнахь. فمن زحزح عن النار, мила валахь генаваьккхинарг жоьжахатех, وأدخل الجنة, ялсамани чу ваьккхинарг мила валахь, فقد فاز, и цо толам баьккхина. أي مصير الخلائق إلى الفناء, массо а хӀума лийр долуш ду, وكل نفس ميتة لا محالة, массо а адам лийр долуш ду, цхьа а шеко йоцуш. Безызбежно, неизбежно хӀума ду и боху, لا محالة, то есть вада агӀо бац. وإنما تنالون جزاء أعمالكم وافيا يوم القيامة. И поистине вы получите награду ваших деяний полностью къематдийнахь. فمن أبعد عن النار, мила валахь генаваьккхинарг жоьжахатех, ونجي عنها, цунах спасти винарг мила валахь, فقد فاز بالسعادة الأبدية. Цо толам баьккхина даим хир долу ирс царна. والنعيم المخلد, даим хир долу ниӀмат царна. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Дац хьуна дуьнен тӀехь долу хӀума متاع الغرور, то есть ӀегӀоран хӀума бен дац боху. То есть вайн ӀегӀош долу хӀума ду матаӀ, любой дуьнен тӀехь вай лелош долу, вайн дезаш долу, мел долу хӀума дуй, цунах матаӀ олу. غرور, обман. أي وليست الدنيا وما فيها من لذات وشهوات ونعيم. ХӀара дуьне дац хьуна шайн чохь долу хӀуманаш царна, من لذات, мерза долу хӀуманаш, وشهوات, дегӀан лаамаш, ونعيم, кхидолу ниӀматаш. إلا دار الفناء والخداع. Дац хьуна хӀара дуьне дӀадер долу хӀума бен, тӀаккха хьо ӀегӀош волу хӀума бен. يستمتع بها الأحمق الجهول, цунах самукъадолуш ву Ӏовдал верг боху. Ӏовдал верг. ХӀокху тоьуьйту вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.